Aek Godang Aek Laut. Jadi songon i ma di hamu na dua pengantin bere nami. Molo hami naeng na mangkatai on sian panyabungan, alai mandok hata dope annon songon tulangmu, ompungmu na sian bona pasogit. Pasingkophon ma nasida. Nga tung godang tutu angka hata na uli marliat-liat na sian amanta raja hula-hula nang angka sian natua-tua, suang songon i sian saluhutna ma di hita na marholong ni roha. Hombar tusi ndang pola godang be sidohonon nami, holan hata sipaingot nama sian hami tulangmu Simamora. Sebagai mantan pengantin hami naung jumolo merasakan, mengalami. Jala on do ra na naeng dohonon nami di hamu na dua hata sipaingot. Yakin dan percaya do hami, di tingki mardongan hamu di haposoon i, ndang diboto hamu kekurangan ni masing-masing ni donganmu. Alai yakin au, dung hot parsaripeonmu di ari marsogot i mamungka sadari on, botoonmu ma bere, botoonmu ma bere, dia hahuranganna. Hombar tusi pos roha nami tulangmu di angka hahurangan i, asa boi hamu saling menerima, asa boi tu angka tingki na naeng ro keluarga na berbahagia hamu, keluarga sitiruon. Jala sian hami tulangmu pos roha nami bere. Sai anggiat ma tutu sibuat tua ma ho di tonga-tonga ni keluarga Manik, sitinggalhon sangap ma ho di tonga-tonga ni keluarga Lumban Gaol. Hombar tusi bere, iboan hami do dison ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, dalan ni pinta-pinta ni tangiang nami do on tu Amanta na martua Debata, asa anggiat tu angka tingki na naeng ro ganjang barita gabe, ganjang barita horas sibegeon nami angka na marholong ni roha di hamu, marhite-hite di angka hatutubu ni anak, di angka hatutubu ni boru tu angka tingki na naeng ro. Ala ni i dohonon nami ma hata ni situa-tua, asa ruma ijuk ma i tu ruma gorga, sai tubu ma di hamu angka anak na marbisuk dohot boru na malo marroha. Hupasahat hami ma tu dongan tubu anggi doli nami. Parjolo hata on pasahaton nami ma tu hamu lae. Di joujoumuna di haroro nami, mansai las roha nami di bagasan tingki on mangadopi pesta pamasumasuon ni bere nami. Ndang ganjang dohonon nami tu hamuna, hata ni umpasa i ma dohonon nami, asa andor halungka togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo, penggeng saur matua ma hamu lae dohot ito, sahat tu na patogu-togu pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Di hamu bere nami, si Manik dohot bere, nga diboto ho jabunta kan? Molo di Medan on hamu tinggal, ro hamu tu jabu. Jadi nangkiningan huparose-rose bunga i, sude mandokkon selamat berbahagia. Oke, saya terima itu. Itu adalah doa. Alai au ndang dohononku tu hamuna selamat berbahagia. Alai dohononku tu hamu selamat menghadapi tantangan. Alana tantangan terbentang ma di jolomuna saonari. Molo nunga boi dihadapi hamu tantangan i, maka kebahagiaan akan diberikan oleh Tuhan. Alani i di hamuna, boasa hudokkon nangkiningan tantangan, ho bere, ingkon menyesuaihon diri ma ho tu marga Manik. Songon i ho menyesuaihon diri ma tu marga Lumban Gaol. Ingkon lehononmu ma tingkim tu marga Lumban Gaol, lehononmu tingkim tu marga Manik. Maka terjadi ma kecocokcokan, ate. I ma na parjolo. Na paduahon, tantangan na paduahon dalam menentukan sesuatu hal. Ndang boi be ho, lae, bere, holan sahalakmu manontuhon. Ndang boi marhata golgol. Da, ndang boi marhata golgol. Tidak bisa berkata harus saya, aku, tidak boleh. Tapi harus berkata kita. Karena kalian dua telah menjadi satu, telah dipersatukan oleh Tuhan. Ho pe bere ndang boi songon i. Nah, tidak bisa. Aku, aku, tidak boleh demikian. Alani i olo do gabe tubu persoalan molo ndang sada pandapotmuna. Alani i hudok tu hamuna, molo naeng marbada hamu, jolo martangiang ma hamu, baru ma lanjuthon hamu ma parbadaan, da. Naeng dohononku tu hamuna, setiap menghadapi masalah, berdoa dulu, maka masalah itu akan teratasi, maka kebahagiaan akan datang. Asa tubuan langka, tubuan singkoru, tubuan anak, tubuan boru ma hamu. Langkat tu singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak tubuan boru ma hamu, donganmuna ma i saur matua. Ima tutu. Naeng pasahathon ulos ma hami. Ulos na ganjang, ulos na marrambu. Unang bereng ulos i bere. Alai haroro ni tulangmu ma sude do angka nantulangmu bereng. Na, tu joloan on, barita gabe, barita horas ma sibegeonnami sian hamuna. Marhitehite songon na nidok ni tulangmu nangkiningan, haroro ni dakdanak di tongatongamuna. I ma sidohononnami, asa sahat ma solu, sahat tu baktian ni Tigaras. Leleng ma hita mangolu, sahat ma tu panggabean, jala horas-horas. Ima tutu. Parmusiknami. Tabo do dengke pora molo dibaen tu salean. Hami marga Simamora naeng mangulosi bere. Baen ma jolo ende Maumere. Putar ke kiri, ya. Putar ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri, ya, ke kiri, ke kiri, ke kiri, putar ke kiri. Sekarang kanan, mari, mari putar ke kanan, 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 manis. Maumere, nadale kota inde, kopi isong asong, lalu rere dirham. Maumere, nadale kota inde, kopi isong asong, lalu rere dirham. Lale lalu silasong, nipa nipa solele diri, papa, reri, reri. Do, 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 mi, do, mi, do, kemo, pa, mi, re. Lelele, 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 la, lele, lu, si, la, so. Mi, pa, mi, pa, so, lele, di, papa, re, mi, re, mi. Do, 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 mi, do, mi, do, kemo, pa, mi, re. Maumere, nadale kota ende, kopi isong asong, lalu, lele, mina. Daga, daga. Maumere, nadale kota ende, kopi isong asong, lalu, lele, mina. Putar. Putar ke kiri. Mari, mari, putarlah ke kiri, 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 ke kiri. Hey! Jadi songon i ma ulos na hupasahat hami tu hamuna berenami, ate, lae. Tung songon i pe ulos na hupasahat hami, las ma rohamuna. Songon na hudok nangkiningan i, barita gabe, barita horas ma sibegeonnami tu joloan on sian hamuna. Mauliate, hupasahat hami tu hamu, amangboru. Gabe ma jala horas di hulahulanami sian hulahula bona ni ari sahat tu parsiat. Nga hugoari hami sude nangkin hamu rajanami, mauliate ma di angka podamuna na pinasahatmu tu borunami dohot helanami. Toho do na nidokmuna i tutu, rajanami. Anggo na marutang do ndang adong tamatna. Alai didok hamu nangkin selamat menerima tantangan. Pas ma i, na nidokmuna i songon harambiri do i makna ate. Makin timbo, makin banyak tantangan. Tapi uratna itu makin maniop. I do, mauliate ma di nasehatmuna. Alani di hamuna hulahulanami, naeng borhat ma hami laho mandapothon hamu. Pandok ni natuatua, ndang sundat inna pudun, nang pe so marpaliat. Ndang sundat angka na uli uhum, nang pe so sadia na partapatupahon. Natuatua muse mandok, ndang ala ni bahatna umbahen na niahan, ndang ala ni otikna umbahen na tininggalhon. Alani, songon dia pe annon haroronami mandapothon hamu rajanami, tung las ma rohamuna manjalo tintin tinopa ma inna i. Hodong bahen lesna. Otik so sadia na patupa hami, godang ma pinasuna. Di hamu parmusiknami. Gabe, gabe, amang. Ro ma hami mandapothon hulahulanami. Bahen hamu ma musik na hombar tusi. Pasomba, pasomba hulahulanta i, pasomba. Mengkel i do, mengkel i do, bere parmusik. Unang lalap biar tapartibi on. So binoto marujung ngolu on. Sai manatap tu ginjang tu sapulon. Manongtong hasorangan di ho. Tolu gelleng di mananda. Hajal ni Debata. Rap ma ho laho mangguruhon hata ni Debata, singkop ma bahen di ho. Ai tung do Debata laho sumarihon ho. Diboto do holsomu, anakkon ni arsammu. Ditangkup rohangmu, didalina sahitmu, diapulhon rohamu, ulaon na jat diulakhonmu, sai jut be rohamu, so tung gabe lilu ho. Unang alang ro tu Tuhan, unang lilian pake malangka. Ro arahon sude na Jesus, pasahat ngolu ni angka gelleng ni Debata, rade manjalo pardosa na godang, ai haposanna iluilu ni na mansat ala dosa i. Unang lalap di angka portibi on, so binoto marujung ngolu on. Sai manatap tu ginjang tu sapulon, na manongtong hasorangan di ho. Tolu gelleng di mananda, harajaon ni Debata. Rap ma ho laho mangguruhon hata ni Debata, singkop ma bahen di ho. Ai tung do Debata laho sumarihon ho. Diboto do holsomu, anakkon ni arsammu. Horas. Horas. Toho do hamu antong anak ni raja, dibahen hamu do sipalas rohanami marhite angka hepeng na tinompa ni pamarentanta i. Asa dohononnami ma bagot na marhalto di agatan di robean. Horas ma antong hami na manjalo hulahulamuna tulangmuna Simamora. Tu gandana ma di hamu na mangalean borunami. Emma tutu. Di hamu na parmusiknami. Tinahu mual tio binahen tu panuhatan. Bahen hamu ma gondang sitiotio. Sahat ma tu hasahatan. Horas. Horas. Pasahathon hata tu pamoruonta, dok rohanami, tulang robot annon ingkon pasahathon hata na uli na denggan do tu pamoruonta. Alai hami ma parjolo, rajanami. Jadi boha hita Nainggolan? Nga mangalap isop hita. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Dison saluhutna hamuna pamoruonnami, tarlumobi ma di berenami na dua manang pahompunami na dua. Dison ro hami tulang Nainggolan dohot rombongan. I ma jo na hupasahat tongkin nai tulang Robot Simanullang. I ma di na marlas ni roha hita di bagasan sadari on. Marhite naung manjalo pasupasu pardongansaripeon berenami pahompunami sian joro ni Tuhanta na pinasahat ni naposona. Pos rohanami hata ni Tuhanta na pinasahat ni naposona tu hamuna na dua, i ma peop hamu jala pangke hamu ma i di panggulmitonmuna siganup ari tu ariari na mangihut. Asa anggiat dilehon Tuhan di hamuna gogo, asa margogo hamu mangalugahon rumah tanggamuna. Di silas ni rohanami, bereng hamu ma dison tulangmuna Nainggolan, adong do angka ompungmuna dison. Ma ro na sian bona pasogit on, ma ro na sian Madina, ma ro na sian Desa Naualu. Huboan hami do ulos na ganjang sitorop rambu. Parhitean ni Tuhanta do na laho pasahathon pasupasuna tu hamu, asa anggiat nian gabe hamu tu ariari na mangihut torop pinomparmuna songon torop ni ulos sitorop rambu on. Ganjang umurmuna, ganjang umurta na marhula marboru, tumpahon ni Amanta na martua Debata, dung hupasahat hami ulos na ganjang on. Jadi songon i ma dohononnami, sai sinur ma angka na pinahanmuna gabe na niulamuna. Dohononnami tu hamuna, balintang pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna do gabe pahompu, bere, molo dung tangkas hamu marsipololoan. Balintang pagabe tumundalhon sitadoan. I ma dalanna. Artina molo tusi hamu mangalangka songon hata ni situatua. Pinantikhon hujur di topi ni tapian. Tusi hamu mangalangka, tusi ma hamu mandapothon parsaulian. Unang ma bereng hamu nilai ni ulos silas ni rohanami ma. Dison, ompung, ompung na dua, tolong lihat nantulangmu. Ini ulos ini kiriman dari ompungmu dari Madinah. Tapi satu ulos lah nantulangmu sama ompung yang tinggal di Panyabungan. Marhite ulos on annon dung sahat tu hamuna ompung, bere, martamba sehat ma nian ompungmu tu ariari na mangihut. Nang pe songon i naung matua, alai pos rohanta tu Tuhanta asa dilehon gogo di ibana. Boi muse marlas ni roha hita tu angka ari na mangihut ate. Las ma rohamu, songon dia annon nang pe nantulangmu annon manguloshon on tu hamu na dua, naung sisada hata dos ni tahi do dohot ompung sian Panyabungan ate. Jadi ma pinta-pinta ni Tuhanta do on laho pasahathon angka na niluluanmuna tu ari-ari na mangihut. Jadi songon na nidok situatua ma dohononnami sian tulangmuna Nainggolan, tambaionmuna na pe. I do, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Dung hupasahat hami on ulos sitorop rambu dohot ulos na ganjang on, maleleng ma hita mangolu, sahat ma tu parhorasan, sahat ma tu panggabean, huhut diramoti Tuhan. Jadi mauliate ma. I do dok natuatua, dangkana do rantingna, bulungna rata, hahana do anggina. Sada do na gabe di hata. Alai asa tarida hami hahaanggim, bapa uda, na adong di gadang on, manang boha dohononnami hata nai. Alai marsantabi au di hamuna. Ianggo ni on tulang na marulaon on tulangku do. Da? Tulangku. Alai berengku do ho inang da. I do baen natuatua, dolok do simanjulang tuba rengge-rengge. Molo mandok hata tulang dohot nantulang, tangi ma dohot bere. Si na hudok bere. Molo hudok anakku ni on, anak ni tulangkon, hurang suman. Alai tu ho do hatangkon. Paboa na sintong hami na adong dison pinompar ni Toga Nainggolan manang Toga Siregar, tontu pabotohononku do. Asa didok natuatua, tubu itang-itang di partang-itangan, tubu parsaulian na so panagaman. Na humaksud bere, anggo tu anak tulangkon ndang pola dohononku i, baen ma, ai boto i. Ai songon do tulangku, ai songon do hape nantulang, da. Jadi na humaksud bere, hubereng sadari on ulaon i, tung ina ma di pos dibaen namborungku. I ma omakmu. Ina ma dibaen amangborungku, i ma bapam ate. Bapam do, inna tulang ma do au. I do hami da. Jadi na hudok bere, asa botoonmu na adong isuk tulangmu hami. Ndang holan na sian mu. Adong do antong isuk. Hami ma bereng ma torop na hami songon sadia gula on ni. Da bere da. Jadi huboto ito. Bolon ni hail, haruting, mangalbuk porapora. Ulahon ma na uli berengku, asa tarida ho. Boru ni raja, pinompar ni na mora ate da. Jadi i ma hatangku bere. Lului tulangmu isuk. Lului. Anggo au ndang pola luangku, ai on do tulangku, on do. Ni. Songon do da. Nah, jadi na hudok bere, asi ma roha ni Debata. Didok natuatua, parang ma na mabulu, tangke ma na maborotan. Asa monang hita maralohon musu, mardame hita na martulang dohot na marsibeberean ate. Jadi bere, hasian, alai santabi amang da, ndang tu hamu hatangkon da, berengku na hupodai, asa denggan mar. Kebetulan muse tulang on paradat do, parhata do. Da, simatuam on, tulangku do, jadi parhata di, paradat di. Jadi na humaksud. Baen ma ho inang jadi ina, unang ina ina da inang da, da bere da. Bere kan molo adong do annon na simbei baen ho berengku, muruk do tu ho. Jala paboa ni simatuam do tu au, beremuna i amangboru songon on inna mandok da, jadi mauliate ma. Anggiat ma tutu, jongjong ruma ijo mandompak ruma gorga. Tubu ma di hamu berengku, anak marbisuk dohot boru na marroha. Molo tung songon on pe, pasahatonnami ma annon ulos sian angka tulangmu, nantulangmu ate. Las ma rohamuna ate, ma da berengku da. Songon i ma hata sian hami on pe. Ai dua, ba. Sada nama hita. On pe hupasahat hami ma tu tulangnami, Raja Manullang. Sidok boti hami. Di ho ompung Uli dohot Manik. Songon ro do hami apala au ma iboto ni ompung borum. Tulang ni omakmu. Jadi ndang pola ganjang, ndang pola huboto mangkatai, sai ganjang ma umurmuna, sai dapot ma hamu momongan yang cerdas dan yang aktif. Terima kasih. Mauliate. Parjolo ma hita mandok mauliate tu Amanta Debata pardenggan basa i. Di bagasan tingki on, ia haroronami, i ma na ginokkon ni si Lumban Gaol, hami nama panutup. Jadi, ibana pala hudokkon songon i hami nama panutup, hami ndang pola ganjang dohonon nami hata tu hamu. Parjolo dohonon nami, hata na uli, hata na denggan pinasahat ni hulahulamuna dohot situan na torop. Ndang na halilitan be balgana, jala ndang na hasuhatan be bahatna. Na mangido hami tu hamu, sai dipasahat Tuhan ma i di tongatongamuna. Ala hudok pe angka hata muse annon na asing, leklek i do na laho dohononku. Jadi, hata na pinasahat ni angka hulahulamuna, tulangmuna, dohot situan na torop. Nunga tung na sintong jala nunga tung na denggan pandohan nasida i. Ndang adong be di ginjang ni hata na laho masumasu jolma marhite pandohan. Suman, dohonon nami di hamu, sai manjangkon ma badanmuna dohot tondimuna. Ampe ma i di salimbubumuna, ampe tuat di abaramuna. Ampu hamu ma i di abinganmuna. Hata na uli, hata pasupasu na pinasahat ni saluhutna angka hulahulamuna. Jala dohononku muse, adong nangkin hubege hata i na mandokkon, porlu do marsoal. Alai persoalan i untuk menuju kebaikan. Molo ndang hea hamu marsoal, ndang diboto hamu mambedahon na denggan i dohot na uli i. Jadi porlu do i. Alai untuk menuju kebaikan, menuju kemajuan. I do. Marbada unang. Ndang boi marbada. Marsoal do boi. Asa boi pillitonmuna angka ulaon na uli i dohot ulaon na denggan i. Jadi nangkinan adong hubege pandohan i, pasangap hamu natorasmuna. Huboto hami jelas hamu do timbo do parsingkolan ni hamu na dua. Jala huboto hami malo do hamu mansari. Molo hepeng do dilean hamu tu natuatuamuna, ndang na pasangaphon hamu disi. Ingkon marhite pangalaho, pangulahonon, manghormati saluhut nasa natuatua, tarlumobi nang sisolhot ni hamuna saluhutna. I do na pasangaphon natuatua. Jadi, i ma dohononnami di hamu. Anggo naeng gabe dohononnami dope hata angka na asing na i, saluhutna i hata na uli i, hata na denggan i, nunga dipasahat angka hulahulamuna saluhutna dohot situan na torop. Jadi, songon nidok ni umpasa i nama dohononnami di hamu. Turtu inna anduhur, tiotio ninna lote. Hata na uli, hata na denggan, hata na holong na pinasahat ni angka hulahulamuna dohot situan na torop, sai unang muba, sai unang mose. Ai naung 17 ma inna juma ni 18. Hata pasu, hata gabe na pinasahat ni hulahulamuna saluhutna, nang hami saluhutna ro mandapothon hamuna, ampu hamu ma i martonga ni jabu. Jala di bagasan tingki on ma pasahatonnami, i ma ulos sian arisan si Raja Oloan. Ala molo lain dope waktuna non marhabis-habis waktu. Jadi, dohot do ompungmu si Raja Oloan na laho mangkalashon parkawinanmon, ompung. Sai anggiat ma songon pangidoannami tu Amanta Debata, sibuat sangap ma hamu di rumah tangga ni Silumbang Gaol, di rumah tangga ni marga Manik. Asa tarpuji anak ni raja do ho Manik, boru ni raja do ho boru Lumban Gaol. Pasangap ma, boan ma barita na uli i di saluhutna sakeluargam. Asa tongtong tarpuji angka natuatuam, tarpuji nang hami saluhutna. Jadi aek marjullak-jullak ma inna sarungkung ni tabu-tabu. Jullak-jullak na i be na tu tabu-tabu. Hata pasu, hata gabe na hupasahat hami di hamu saluhutna. Ampu hamu ma i sahat martonga ni jabu. Songon i ma hata sian tulangmuna manang sian ompungmu. Mauliate.